Ɣa mamec mi iẓra argaz-nnes. Wa ksiɣ umnus. Tɛeqred-x marra min d-am-nniɣ? Ɛeqreɣ kurci. Mamec nɛeqreɣ tḥuja. Wa ini-as mermi ma ad d-issekk mmi-s Muḥemmed ca n tebrat, ad am-d-sekkeɣ akis min yura dayes. Waxxa. Raja ijj n tminut. Waynas ɛafak. Ɛqeb da ɣir ma nexs ad traḥed. Raḥeɣ ad ẓareɣ min kis teksi. Tiqa txeddem aki. D necc i ɣa s-isekken nneɛma-da. Iwɛer ma nxa, a ṣaḥbi. Min ɣa negg terxu? Qa teẓrim aqdi taddart. Rebda ɣas cwirt i mmi-s min d-ɣa yini ḥedd. Mimi kenwi itɛawan Marzuq? Itɛawan-aneɣ minzi netta d mmi-s n rxar. Maca meskin wa ɣas bu ccwar, iktaṣi. Maɣar xuy d weld aṣebḥan. Marzuq netta rebda d aṣebḥan. Necc wa tuɣa xḍiɣ dayes ɣa umezwar minzi tuɣa wa t-ssineɣ ca. U minzi ktarn ɣaneɣ danita iwdan iɛeffan, irezzun ɣax f tiẓi-nsen. Waxxa ɣa ɛefsen x yitma-tsen qaɛ. Twaḥceɣ aytma. Farid-inu, qa tessned nnit. Nuḥer narzu x familya nnec, wa nufi ca. Wa nejji amcan. Cek tuɣa cek d ameẓyan, ur teɛqired x walu. Xuṣ baba hemmi-inu. Ar ɣa yeksi Ṛebbi min d-yeǧǧa rxar, in ca Allah. Ad tafed baba-c, yemma-c, yetma-c. Necc ar xunnumeɣ akid-m. Ticti ɣa cceɣ ktar s tyita i xafi kkin iɛdawen marra. Hiya nhar kis ɣa msebḍiɣ. Beṭṭu wa nitnami teqseḥ aṭas. Ktar x ijj n temɣart taweḥdanect am necc. Tidi taḥ. Ur zemmareɣ ca ad k-cerḥeɣ, Farid-inu. Cc danita i miɣ, danita i mɣareɣ. Day ɣari iwdan i ssneɣ. Ur zemmareɣ ca ad ruḥeɣ ad iyi-semḥeɣ. Tafeḍ ttaseɣ-d ɣam nniɣ ad am-tariɣ tabrat. In ca Allah, Farid-inu, in ca Allah. Timesrayin d nẓeyyant. Amcum ibelleɛ-aneɣ qaɛ d iwura. La leḥcic nessekk-it, la tibratin neɣri-tent. Cab ɛla qaɛ qqimeɣ xeddmeɣ. Acuɣer qqimet bu tmenyat? Mi ẓriɣ kem xedmen taddart di temdint. Iwa qa ixeṣṣ-iyi ad nḍamɣ wass-a n yiman-aya dɣiya. Iwa ṣafi a Faḍma nneɣ, s Allah yehdik. Rxu wa d am-iqqim mayemmi ɣa trud. Yac Muḥemmed umi tuɣa teksid s umnus, maca ṣafi qa-t mliḥ, niɣ lla? Truɣ x min di ǧǧiɣ. Wa ǧǧiɣ bu mliḥ a Ḥasana nneɣ, wa ǧǧiɣ bu mliḥ. Aqa-m ad iyi-tiniḍ qaɛ di ccat icem. Ɛmud rxu nnumeɣ akis. Ksiɣ amnus i wass-nni dɣa deg uḥallal. Muḥemmed-inu dayes taɣennant. Wa ytihin iḥuma yufi-t. Dinni ɛad iɣab dar imxumbar n tidet. Lla Faḍma nneɣ, lla. Waxxa yamni ixeṣṣ-ac mu tejjid bu cem-yewwet. Mac mɛad iqqim ama tecc d ɛmud. Marra min ɣa hegged kabed xiḍan-nnem. Kar akis. Wa tegged qa wa ɣas min d am-ɣa-yegg. Ma yegg wac min nneɣni. Ɛerras tibratin-ines jjit-ten ɣak. Tixen ma tegged. Min da teg tanit? Tus-d xafi tessijwah. Min ɣam din deg ufus? Min tesnuffac n tmeɛmuc-nni? الله يهديك a ssi lḥaj, الله يهديك. Wanita d aḥewwaq-inu. Ssa d usawen wa cem ttifeɣ danita. Yallah. Yallah, darrej. Zid a talefsa, zid daxel ak-imesxer, zid. Ufiɣ-t. Siwer, min din? Nxeyyeḍ taɛcict g tfayin d iqafṭan. Xali gis sra ureqqaɛ. Ad t-negg i tsenduqt. Ad t-nuc i yiwdan-a, ad t-tessekk i yiwdan i ɣa nɣbar. Min dakum iḍhan g manaya? Siwer a Ssi Ɛebderraḥim, ic ur nettqaḍ. Mliḥ. Kul yat imeẓyan kilu, kilu d uzyen, wa daysem bu lmacakil. Ktar u ktar mara d ikaduten waha. Maca lmuckil. Nekk lmuckil ɛawed. Ad iktar ccɣel, tfak ixifaq. D manaya i tuɣ xseɣ ad iniɣ ɣir nec. Nec din ur ntɛeyyiq ci. Ad nsekk ijj n kulya mkul simana. Ad ak-sent ijj n kilut n tcukulaṭi, tawi-d 1,5 milyun. 500,000 dih, 500,000 da. Ad ak-sent nekkes ijj n 200,000, ad ten-nruc sadsa, tɣima-yaneɣ 100,000 i ḥedd ṣṣfa mkul simana. Iwa qa yammu, ɛemmas akin ɣifaq. Ula d lbarid ameqqran, ula d ddiwana. Ur t-id-ttiwin d ikulyat imeẓyanen qaɛ. A sidi, rebɛa n twaratin, tawi-t-id. Ma ɛandi ma yettsal. Ɛawed, ɛawed. Ma kis nṭaḥ nneɣni. Wa tenfid wa tawi da. Illa jriḥ ctenni. Ha? Sqal, ssawal ɛad. Ssawal ɛad, ssawal ɛad, ssawal ɛad. Min ɣa tusa? Baraka, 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 baraka. Tẓuhar-iyi-d wa, lḥaj, tẓuhar-iyi-d wa. Ma ur tezzuct acu tzuḥ? Aya, baraka, baraka. Baraka, baraka, Allah yerḥem lwalidin, baraka. Axẓar wa d-isqaqu. Ma nniɣ-ac awi tubut Brahim, nniɣ lla? Ra nec wa d-iwiɣ tabrat ḥedd. I min texsed? Kkiɣ d tsanitin, sriɣ imeṭṭawen. Ɣa-c iruḥ bu rḥal. Ccat tamɣart-nnec niɣ? Ama taḥ ɣa ccɣel-nnec, ad sriɣ tazwijt, ay amcum. Ruḥ akken ujjeɣ. Mi teggid a Mwarḥaj, ad ac-yan Ṛebbi d mizan lḥasanat. Trit ma s tamɣart-inu, sehǧeɣ ar xir. Xemmer a mmuteɣ rqetuɣ ad mmteɣ hniɣ. D min di teshid? Dayen, nec d cek. I min tufid? Ufiɣ ila texseɣ cek. I cek? Ixeṣṣ-iyi ad sriḥeɣ ma d-ssneɣ. Tqeṣṣareɣ akid-m, wa necdeɣ sexc. Aytma-s? Nɛam a lḥaj. Criɣ tra ɣir mani teshid. Ɣid anita waha. Txarṣeɣ di min tennid. Cek beɛda mara temmutid, temmtid thennid a lḥaj. Yallah, awi ɣar facteur-nni. Ad asen-ariɣ tabrat i tarwa-inu, ḥuma ad d-asen. La, maɛlic. Nehra. Wa da ixeṣṣ bu imxumber a lḥaj, wellah. Yallah, awi-yi ɣas niɣ ad aḥeɣ nnit. Qa d manaya i zi ɣa nfekk ixumbar di teǧǧi. Amek teddid a Kamal-inu g uzemmaḍ-nni? Sitimeɣ aqqec mliḥ. Cqay mliḥ. Ula d traytma-s aqqet mliḥ. Sekkiɣ-ac tabrat-a, ḥuma ad tesmuned aytma-c, ad taɛegḥem. Ɣar-i min dawem ɣa yini. Seddem xi aytma-c. Ula d traytma-c tseddem-t xak d xas. Inna-c xzar fqih Si Muḥend, ad as-d-ixzar ca n tḥenjat, maḥend anebdu i d-yusin ad yas ad iggurar. Ixenni ssekk ca n terɛacin ma walu. Wa ad yidar bu ca n lefrus danita. Cari ggas tabrat i rfqih, waha mix da yettṣeddaɛ nec. Inna-s i uma, reḥyuḍ ccin rmessus, iḥnayen ccin zzura. Zeɛma mara d ica Rebbi, cqa daneɣ da neɛder manaya. Cqa wa tɛeṭṭa ca. Ma ad tareggḥeḍ niɣ lla? Mara cek iɛjeb-ac rḥar dinni di lxarij, nec aqqa wa ǧǧiɣ ca mliḥ danita. Tuyad tsemḥed-ayi danita ak tyaẓiḍin. Areggḥet niɣ ad areggḥeɣ nec ɣa taddart n baba. Amenni? Wah, amenni. السلام عليكم. شحال نتا عطا غاف؟ عزيزي. عطا. إمام شنو فيه؟ عاوتاني أنا كلشي. عاملني. صافي. إيوا صافي، قاسبوري، صافي. عمي، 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 عمي. شوي، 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 شوي. كلفم خاصك تصور ما صاحبي. مازوق، أسي مازوق. مازوق، فكر منو مش يوغي. مازوق. ما يوغي، ما يوغي، ما يسخفني. مش يوغي نومي، مازوق، مازوق. هكا سي مازوق، هكا. الله يحسن عاون. Qa ikter xac di ccɣer. Ad aḥeɣ ad ac-d-ggeɣ ijj ubarrad n watay. Ata ɣa c-isareyyeḥ. Lla, ad awiɣ. Waxxa, mcemma texsed. Maca raja ijj n tminut qa usiɣ-t. Tina d tibratin n Muḥemmed. Maɛlic, cem tekkid min xam. Ad ẓareɣ mamec ɣa ggeɣ ad asent-ssiwḍeɣ nnit. Ala. Nec ruḥeɣ ɣas, ɛawdeɣ ɣas kurci. U nniɣ ɣas marra min day tennid. Teggud aryaz-nnes uca tarram-tent-id. Iẓri cem akis u yefḍeḥ kurci. Nnit tuɣa-t iccat. Ma ɣa yewwet-it? Kkiɣ-d zzat i taddart ad ẓareɣ mamec uca sriɣ as tettru. Qa d nec. Anta ur tektib bu x tebratin? Anta yewwet-it xafi nec mayemmi ɣas ɣaraḥeɣ? Ama zeɛma nec wa sekwiɣ, nec wa ḥriɣ, nec d taseḥḥart, neqqeɣ isiman. Wa ssineɣ min xafi da yetweqqan. Qa tesriɣ qa xam awar, maca wa fhimeɣ walu. Tessefhem-iyi ɛafak. Min dac ɣa iniɣ? Nec rxedmet-a remdeɣ-tt s ḥenna d yemma. Tuɣa kurci yegga mliḥ. Armi d iseggusa-ya ineggura, timɣarin dewrent tcedcant. Qqarent-ac a sidi qa xeǧǧqen ɣasen iḥenjan d ineɛḍab. Maci arrin dɣa kulci. Axmi teḥḍar. Arrin-ayi nec d resbab, nnan-ac aqa ḥeqqa ifassen-inu sfarraɣen isiman. U di ssenni wa yeqqim ḥedd yetseqsa xam. A maɛlic a menni wa maɛlic. Ar xuya arrin-ayi wa sekwiɣ ura d tabṣeč. Awa yeqqim ḥedd iqebber-ayi danita. Mami leɛziz-inu, ayaw, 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 bu ṭraxi d iḥmamiyen, ayaw, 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 ɛeqreɣ-d awar nna jari Limaniyen, jari Limaniyen, ayaw, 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 nniɣ-as beɛɛed-ayi. Ayaw, ayaw, ayaw. Nec wa mečkeɣ ca. Ayaw, ayaw, ayaw. Amcum a ɣir sqayi, amecnaw tikca. Amecnaw tikca. Ayaw, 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 aya Limanya. Ayaw, ayaw, ayaw. Sekka-yi-d mami-nu. Ayaw, ayaw, ayaw. Aqa-c ɣari lkiyya teɣza deg wur-inu, teɣza deg wur-inu. Ayaw, ayaw, ayaw. Ṣafi, nec qḍan izran i ḥefḍeɣ. Izran icnan, wa ten-ḥeffḍen ca. Izran tteffɣen zeg wur. Ma ɛad trajid Ḥusam, niɣ? I min ɣa ggeɣ a lɛak? Wa ɣari bu ca n ḥajet nniḍen ad tt-ggeɣ. Neccin danita netraja tnayen n ḥwayej. Ya nemrec, ya nemmet. Mi kenni yuɣin cem d traytma-s-nneɣ twarin tudert aqa deg uberkan? Ddunit ɣas rezwaqat nniḍen. Wa necrih ca a lɛag-inu, wa necrih ca. Nḍar xam tuberkent-nni. Ɣza ɣa tudert s ij n rxezrat taṣebḥant. Ma ḥend ad ntaẓem tiwwura n lxir? Ah, tawaha. Mkur twara tiri yetwaca ca uḥenja. Ar tɣana f imudd ca n wemcan. Uca iḥenjan qaɛ wa ǧǧin ca ssaqeɛ. Am Farid. Ɛri ku ǧǧan cced ca n iwdan. Tiri ɣas naṣ meskin. Ma ɣa Farid wa ǧi ca d mmi-m? Farid wa ǧi ca d mmi. Farid wa yessin ḥedd manis netta. Ac tfehmeḍ? Farid, s iḥenjan-nni umi qqaren izuhriyin. Iwin-t-id danita maḥend a zayes d-jebden rkenz. Umi ten-nefḍeḥ, awren semḥen dayes. Uca ksiɣ-t nec rebbiɣ-t. Wi yessnen. Yemken Sidi Ṛebbi yessekka-yi-t-id maḥend akid yemɛaca. Ixenni netta Farid, wa yessin manis d-yusa? Wa izemmar ca ad yeɛqel. Tuɣa d ameẓyan. Wa ssineɣ wi idɛan x umcan-a qaɛ. Dayes ɣa yemxumbar, Allah inejjina. Wa teẓrid walu ɛad. Ya bnadem, ssi Ɛrur, maḥend zi cwa. La, wa qa ca ya menni. Cek iḍha illa Sidi Ṛebbi yessekk-ick-d ɣa umcan-a maḥend ad aɣ-tfekket s imxumbar i ɣaneɣ danita. Tuɣa ruḥeɣ deg ɣalaṭ a Ssi Marzuq. S win itettaɣ zi ij n ḥajet. Xseɣ cek ad iyi-tsamḥed mara texsed. Samḥeɣ ɣa melmi a Ḥasana? Cek iḍha illa d ij n bnadem d aṣebḥan. Tudfed-ayi di rxaḍar. S winni, nec ssent sawent qa wa zemmax a k-sxarqeɣ. Ɣa c-iniɣ min din nican. Nec, yessekka-yi-d ɣac Ɛmaruc bac ad as-awiɣ rexbar-nnec. I mayemmi i cem yexdar cem? Teɛjeb-ac ḥalawt-nni? Wennit. Tezziǧez-ayi meskina. Nniɣ-as wa kssi bumnus. A cem-ɛawneɣ ar ɣa tdewred ɣa umcan-nnem jar yiwdan. Maca necc qqimen dayi aṭṭas iḥenjan itemwacan. Mayemmi wa ṭṭifen inata ca n iḥenjan imeẓyanen u neqqen-ten, ɣa maḥend ad jebden txabect? Hada milaf axer. Xlina f milaf dyalek nta. Briyat Muḥemmed. Ḥellitihum. Qritihum. Muḥemmed tuɣa itban-ayi-d axmi d nnec. Xmi s-ɣarix a sɛadat lqaḍi, uḥreɣ menɛeɣ ixef-inu, ɣa uneggar-a ɛezmeɣ-ten wa wcix. Yemma-inu iɛizzen. Necc a yemma wa d ayi-iqqis bu rḥal zzayem. Ssneɣ illa tegguded. Allah iḥsen ɛawen dayem. Necc a yemma waxxa wa ɣari bu ccwar di tudart am cem, ad ggeɣ marra tizemmar a niri mliḥ, a nesmun rwacun-nneɣ n tidet. Ixarriqen n bnadem-nni a ten-feḍḥeɣ mecḥal ma kkiɣ daɣ. Tiwi-yi ict tḥajit n Muḥemmed u teddu d tenni-nnec. Teddu d illa Maɛri ma qa traja a ɣas tdured ɣa tendint. Teddu d wa xas tesseqsid ura d aseqsi. Zeɛma tidet texsed-t. Muḥal a Marzuq. Wenni itexsen, waci ca am wi itegg-iten itexs. Iḍhar iɛjeb-ac rḥal a trihid ak imxumbar n ɛibad Allah, maḥend a tarured zeg imxumbar-nnec. Cekun? Aẓem d nnec. Ar da lla. Xud tameddit. Nessiwel da di berra. Tegguded zzak-ina? Ggudɣ s wawar n yiwdan i wa yarḥmen. Cfaɣ min xaf iqqaren xu. Farid, araḥ-d. Axxam iḥama niɣ? Farid waxxa d aḥenja d ameẓyan, maca xas ca n yaryazen. Aman ad tqawa war tgit ɛawed a Ḥasana. Inay. Itban-ay temsagad ak ssiyed-nni. Tnayen twaratin. Ict zzaysent umi d ay teẓrid cek d imeddukal-nnec. Baẓ d icem. Uxam d-ibyan qaɛ la neẓri cem. Am yaɣ i d teɛjibed. Xuṣṣen min tazzut. Ij n sserbis. Akis? Ij n tsenduqt ad tessekkeḍ ɣer lxarij x yisem-in. Mi ɣa ssekkeɣ necc ɣer lxarij? Cek ssent illa wa ɣari dinni ḥedd. Ɣam dinni wa ma tettut-nni. Cunnu akis ssiwireɣ. Iwa ra waxxa tessekkeḍ i wanitin. Kif kif. Ara nṭeq-an a Ssi Ḥmed. Ixenni min dis di tsenduqt-nni? Dak s aqafṭan. Aqafṭan i Ḥmed. Aqafṭan i temɣart n Ḥmed. Ad teḥḍar ij n lmunasaba g lqunsuliyya. I mayemmi wa tessekkid cek niɣ ca n ijjen nniḍen? Iwa cem d Marzuq ur xedden tiqt jarakum. Wa dak mi tcekki ci. Ha, wa hiya d ca n lḥajet memnuɛa. Teg min d am-qqaɣ. Iseqsan bezzaf wa ḥrin. Axčem tɣa dwert tebrat n ljawab, qas tucti i Marzuq axxam tiɣa. Awi-t-id i necc. Rweqt-nnem d rweqt-nnem, wa ɛemmas ad tbeddred. Wa ǧi bu mi tbeddred cek ca, teɣra kucci ad ibedder. Ayya, ucḥal d urawan-nnem iqseḥ niɣ? D rweqt i t-iggin. Min teggid di lintiqal-nnec? Lmudir ameqqran yugi ad iqber ṭṭaleb. Iwa xẓar ca n temɣart nniḍen. Wa yak tuɣa nessiwer qber. Tennid a kidi tṣebred ijj n ɛam niɣ ɛamayen. Awa ana ɛad i ɣa ksiɣ lintiqal niɣ lla? Tuɣa. Maca mi ẓriɣ min ẓriɣ di rkampu-nni n lefḍiḥt, ijj n ccher d aṭṭas. Allah yehdik a Maɛyum. Gg reɛqer-nnem. Ad ggeɣ reɛqer-inu? Ma twarid a yi-nṭax iwdan s uẓru niɣ?